Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta iba sa ti Proverbio Kapitulo 8, versikulo 17. Ay ayatek dagiti agayat kanyak. Masarakan nak, timang sapol kanyak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Da kayong agkabsat Saan kayo adawat-adawat iti kwarta kanyak, tawan maitad ko kada kayo. Awan ti allowance kon, mami. Agin-inot kayo mo't tawanan ni daddy yo. Anya nga awanen, mami? Pinanawan na tayo, day tamayo. Anya? Simurutan iti babae na. Adda babae ni daddy? Sino day ta babae na? Ni Rika. Joycel's lady tayo iti grocery? Wan, isumat lagayam akanayon na nga itulod iti balayda. Tadagayam ang relasyon da. One best. Imbreak ko ni Ryan. Ay, kunak no love mo ni Ryan. Kasanong ayatam ti kas di ang lalaki. Nagado kanimat gayam a girlfriend na. Ay, sa bagay, sana rumbang asangitan lagi ti kasta a klase ti lalaki. O anya ngay, mangantan, tane, lumamiisan to in-order ta a merienda. Ha? Ay, mabait lang best. Umawawag ti ka anak ka. Hello, Luisa ka anak ka pimpintas. Ha? Agsangsangit ka? Adda ka no babae ni Daddy. Nagko na. Ni Mami. O sige, umayak madamdama di tabalayo, ha? Sige, bye. Oh, apa akas lang naklat ka tin padamat ti color mo. Ay na, adda ka no babae ni manong ko. Anya? Saanin ang nakaskas daw day ta, friend. Ordinary langin day ta adamag. Saan ka nang lukat ita iti pwestom? Nasakit tinakam ko. Kat, agtugtugaw kalatan nga agmalmalum dita. Ad-adda masaktan ka no kasta manang. Apay abalakada na kiti kasta. Amom ka ditirik na tilukon ti asawa na. Mismo, asidis lady mitintaray na nang isukatan na kanya. Imbreak ko mati ni Ryan ta playboy. Ngam sa bali da ito'y sitwasyon ko. Agasawa kami. Adado ang anak mi. Sika, boyfriend mo pa ilaang da ita arayan. Ay naman nang agtuloy lat na tibiyag. Uray awan ti asawam. Saan? Biro kak ida. Kat idarom ko ida. Pangbiro ka may kadakwada. Ay na agsublin tulat taken ka di asawam no makapanunot. Saan arumbang asangitam akasta? Masapol lang kumatangat kiti project ko. Asino ko mati aday gatang na ngay? Uray syakmat. Masapol agumatangak para iti project ko. Ingka nga rodan Dumawat ka ni mami iti kwartata. Makangagak tumanan. Agungat tumanan. Si kalaangan. Diyak kaya? Kasano ngay ang makapag-review ta ita? Nangro na. Kat pampanunutak ti panangloko ni daddy ka ni mami. Apay nga minapanunutom. Saan kang apektado, Manong? Apektado ak Jacket, aday tatagbalin alapod tap na makaadalak. Saan ko kontrolado ti sitwasyon? Dumawat talaangan iti kwarta ka ni auntie. Umutang tapay lakan kwa na. Daisy, apay, anya di madamdamag ko. Anya man ang day ta madamdamag yo, nanang. Adda aya babae ni manong mo nga Orlan. Nakadamagan nyo manan iti date na. Anjay kaaruba tayo. Chismis lang ang date na. Ay, apay nga min aya, adi man law may pumasyarmot ni manang mo amalo. Busy day jay. Kan saan man at iladengdenggan nyo at chismis, nanang. Uwan ang... Aglot-loto akon. Mangan tayo inton madamdama. O sige, mapan kayo pa agbuya iti TV. News, ti buyain nyo.
Saan aday ta chismis ang makaitad kada kayo iti stress ti dengdenggen nyo. Ay, nakadanunan kadagiti tatnao ti chismis nga intaray ni Manong Orlan ti sales lady yo. Da kayo ti talk of the town, mana. Chismosa talaga dagita. Uray kin ni Nanang, naamuan Anya? may stress tumanan. Daytan tumanan ti pagsaksakitan ti barukong na, ti kapapanunot. Ibagam asaan apod no ti chismis. Ibagbagak nga rod, ngam amumutan ti tao, saan da sumardeng nga agchis-chismis. Anya amot din. Oh, agsangit ka man yun. Anya nga ron ti kayat mo nga aramidan. Nagsakit. No apay mo't nga minanapasama kanyak na ito eh. Ay namanang, saan laasi ka tinakapasamakan dayta? Ado kayo alinuko dagiti asawa da. No nabailan dagiti daduma, apay kit din adi mo kabailan. Nalakala ang ibagam dayta. Tasaan asikat ti adda iti kastoy a sitwasyon. No si kala ang tinakapasamakan dayto eh. Diyak no tamo ano niya ti aramidam. Nasyak tinakapasamakan dayta. Amom na niya tiramida. I-withdraw ti kwartak ng urnong ko bangko. Mapanak agpasyar. Paggastusan nakpay. Mapan ka kadagiti lugar akayat mo apapanan. Enjoyem ti biyag mo manang. Kasta. Uy, kat no kayat mo, itugot na. Duhat ang agpasyar. Sigurado, malipatam dagiti problemam. Oy, da kayong agkabsat. Saan nyo paila ang stressan ni mami yo tanadagsan ti problema na ita? Saan mimat nga stressan auntie? Unmat ngamin, auntie. Ngamin, maapektaran mo ti panagadal mi. Pudno, iso nga agadal kayo imbag. Tapno saan pa'y amainayon iti problema ni mami yo, no saan kayo ang makapasa, ha? Nagngangaton to pa'y dagiti grades ko, auntie. Ni manong ko Ah? Addan sa bagsak grade na. Martin, pudno ka di tinangag ko, ha? Saan ka di, auntie? Patpatyan nyo mat ni Luisa. Nakitak dagiti grades mo, manong. Iso adi mo kayat nga ipakita ka ni mami. Tada bagsak mo. Anya? Martin, jak kayat nga gloko-loko ka iti eskwelaan, ha? Agmay-may salaang ni mami yo amang isaksakad iti panagadal yo. Iso nga agadal kayo imbag. Nanang, dagiti pay laang daduma akakabsat ko ti mga sikaso kada kayo dito balay Tadda papanan mi kin ni Manang Malo. Sa dino ti papanan yo. Mapan ko ipasyar ni Manang Malo. Tapno mayaw awan na dagiti problema na. Ala, nasaya at daytaan na panunot mo. Iso nga mintiin singasing ko kankwana, Nanang. Sige, tarabayan na kayo ti Apo, iti panagpasyariyo. Agyamanak, Nanang. O, tumarin nyo dagiti agas yo, ha? Amangan no awanak kat di yumanan tumarin dagiti agas yo. Di ka madanagan. Surutek, dagiti balakad ti doktor ko. Nanang, Malo, anak. kunak man no napigsa kayon. Apay ngay nakaidda kayo matlatta. Agin ina na aklaang anak ko. Napigsaak mo. Umayak agpakada. Mapan kami agpasyar ka ni Daisy. Nadakamat kanyak ni Daisy dayta. Nasaya at tapno makailiw-liwag ka. Uwan, Nanang. Ikararag mo kit di, asapay kuma, taagsublipay kada kayo nila kay mo. Kalpasan akas to'y tinaramid na kada kami. Ikararag ko pa ila ti kasta. Naamuyo lang ko man kasano kasakit tinaramid na, Nanang. Ay, amok, anak ko. No apay mo't asyak pa'y tinakapasamakan na da ito eh. Makimismisa akmat. Kanayo nak ngagkararag. Managtulong akpay kadagiti agkasapulan. Apay asyak pa'y tinaskan nga agdalan iti kasto eh. Gagangay na anak ko. Amin tayo, maadaan iti problema. Laok ti biyag ti problema, anak ko. Dayta ti kinapudno. Manong, tulungan nakman nga agluto iti kananta.
Amom nga awan ni mami. Ang amday tamot agsil-silpon ter aramidam. Pagtrabaho ka kadilang. Di nakpay tulungan nga aglinis. Oh. Kat imbilin ni mami nga aglinis ta dito'y balay. Sumanao ka. Agtrabaho ka kadilang. Hello? Awan! Mabalin yun ti umay dito balay. Wen! Mabalin tayo nga giinom ditoy. Tawan ni mami kita. O sige nga Rod Orayin kayo. Bye! Manong, paumayam dagiti barkadam dito balay? Italahan mo ta. Nayunam kit di tayo lutlutom. Tapno da pulutan mi. Ipulong ka ni mami. Ibagak nga agiinom kayo dito balay. Baybayam ka nilang ag-enjoy ni mami. Di ka agipulpulong. Amom lang arudo na problemado. Nayunam pa iti problema na. Nalpas kayo na nagiinom. Itulot ko lang dagiti barkada. Makamukha namang isimpay tinaginuman mi Anya? Kalpasan ang nagwara kayo? Siyak pa'y ti pagurnusam? Naglaing kan, manong? No di mo kaya't di matulog kan. Papanamanan ngay. Imbagang matan. Itulot ko lang dagiti barkada. Hanggang rabrabin Saan kami magmag na? At ako siya may sa barkada. Sumangpat lang ni mami Di ka natagari kung nakmutkan ka. Agulay mo ka kadilang. Nawa daw? Manong, saan kan arumwar? Apay mo na. Rabi nga rudan. Agawid akmot ladagos. Naglami isgayam at talaga dito'y tagaytayan niya. Kunak man no dito'y tiimayan nyo kinimanong idinag-honeymoon kayo. Pulos adinak impaspasyar. Itatanagsina kayon kinimanong. Maaramid mon ti amin na kayat mo. Iso asaan kan nga agladingit. Asim murot iti sabali a babae. Jay babaero nga asawam. Ni Luisa na ito'y umawawag. Hello, anak. Mami! Oh, apay, anya tinapasamak. Ni Manong Martin! Na-disgrasya! Anya? Nadung partikotse ang nagluganan da kadagiti barkada na. Anya? Abay, anya tinapasamak. Imbagak kun kwa na asaanan arumwar idirabi tanabartek. Ngam impilit na. Nag-inom da pa balay, mami. Uray pawpawilak ida. Nag-inom dalat ta. Dakkel man na nagastos da ito Kasapulan ka no ang maoperaan ni Manong mo. Sapay awan ni daddy mo. Diya ako na mo no sa dino ti ayan na. Mami. Agsasarunomot tandag iti problema adumdum tang iti biyag tayo. Best, agbirbiro kami iti dara para iti operasyon di ka anak ka. Nadamag ko nga rod ang aksidente ti kaanak ka. Ay, kaasimat. Sapay nagpogi. Daytay ita ti problema ni manang ko. Anya ti type ti dara na. AB, nagrigat nga rod abirukan. Uy, type AB ak. Talaga? Siya kung ti ag-donate. Tapno rekas ka sa no, makatulong akmat kinimanang mo. Martin, anak ko. Anya ti mariknam. Ada ka din na sakit. Agkakapsutak pa lang, mami. Isong agpapigsa ka. Tap na maka-eskwela ka mutlaan. Mami, sorry May na yung nagpayapagparikutam. Tinapatag. Nabiyag ka. Agbalin ko ma-eleksyon kan ka tinapasamak. Liklikam pa lang ti aginom ti arak. Kan liklikam dagiti dakas abarkada. Uwan, mami. Good boy ako. Sana ko na ginamit arak. Agadal ako na nasayat. Manang malo. Oh, Daisy. Apay, ayaw ti sangsangitam. Ni nanang. Apay ni nanang. Saan mo ito na makabangon? Anya? Saan pa yan na makapangan? Itaray tayo ni ospital. Uwan man.
Tagpay lang dagita matam, girl. Wala, naperdin ti maskara ngayong kabil mo, di ta kurimat-mat mo. Ay na, bes. Saan ko asangitan dagiti boyfriend ko anang i-break kanya? Kan im-break ko. Ngam ninanang ko. Ay talaga, atsak maaklon no panawan na kami. Mabuting ka masaktan. Kat talaga mat akas tatibiyag. At da ka di mo tao nga awan problema na. Kanayon nga adda rason, tapno masaktan tayo, Daisy. Rumbang lang apatib karam ti pakinakam mo. Cheer up. Bes. Si ka nga mingkat. Saan ka nga karkararag? Siyak ti makimismisa. Saan ka nga umay tanagado ti pambar mo? Umay ka mat makimisa inton umay a Domingo. Wala niya. Kesyo busy ka, at papanam, at date mo. Ay, nagato arason mo. Awisam tumatan ni manang mo amalo. Tagkukuyog tayo ang makimisa. Oo, sige. Kasta taramidag, bes. Sige, kunam. Inton kwan, di kan tumanin umay. Umayak. Kababain nga agpaiso. No sa anak ka makimisa. Nanang, kumusta ti Riknam? Medyo pumigpig sa akmat basitan, anak. Dispensaran nyo Sanak anak ka umay adagos. Tamuyo mo tinapasamak ka ni Martin nga apo ko yo. Aging ga ita, agpapaimbag paylaan. Amok, anak ko. Agsasaron umot ng dagiti dumtang a problema, nanang. Makapakapsot itirik na. Mabalin tayo tagrag sakit ibihag anak ko. Masapol nga isagana tayo mo tibagi tayo ang masakitan. Nanang, Day tati kinapudno. Kat ti problema adumtang. Adamot ited na eleksyon. Tapno inton maminsan. Saan kanton nga agkamalipay. Sumangbay lakta, dagiti parikot, kan panubok, itibiyag tayo. Ngamnas kan laeng agbalin tayo anatibker amang sarangat. Babaan, iti panagkid daw tayo iti tulong, manipod iti Diyos. Iti sabali payabangir, nasken nga ibalaat tayo ti Diyos, iti biyag tayo, taiso, ti mangigiya iti dalan, apagnaan tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasalitaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.